¿Qué tal? En esta ocasión nos encontramos con un vehículo Nissan Rogue, el cual presenta pérdida de potencia al momento de ir circulando. Esto es derivado a lo que viene siendo un código de falla de un cilindro, el cual no está trabajando. Aquí nos presenta el P0300. Al momento de realizar las pruebas, nos percatamos de que el vehículo presenta un problema en el cilindro 4. Esto es derivado a causa del inyector. El inyector número 4 no está activando. Esto es a causa de la computadora. No manda una señal de salida de activación para el cilindro. Aquí podemos determinar la alimentación del inyector. En ningún momento se pierde. Aquí en base a información de servicio nos percatamos que los inyectores, el pulso de activación va hacia las cavidades 29, 30 y 31. Y al momento de realizar las pruebas y ubicar los pines del conector, aquí nos percatamos la salida de los inyectores. Aquí tenemos un pulso, aquí tenemos el otro, aquí el otro, y este de aquí de la cavidad 29 es el que no activa. Es el pulso controlado para el inyector número 4. Así quedamos como terminado el diagnóstico de que la computadora, lo que viene siendo la salida del número 29, de acuerdo al diagrama de información de servicio, no sirve. Trae un problema interno en esa salida.